Kɛ mal, ner yɛn i̱ diaal kɔn tin guɔ̱r kɛ Nuer Online TV gua̱a̱th mɛ. Ti kɔn kɛ lɛr bi kɔn kɛ liŋ. Some of these report kɛ lɛr bɛc bɛc. Ɛnɔ, tha̱a̱ŋdiɛn kɛ warning ni. Ɛnɔ, banɛ tin la̱t kɛ rin gua̱th banɛ kɛ liŋ gua̱a̱ ko ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n wä dhɔran, cɛ tekɛ mal. Ruac in nhiam ɛn go̱o̱rä bä lat gua̱a̱th mɛ, bä ruac kɛ jɔwdan ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Warning mi wee kä Lou Nuer community, ɛn a banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th mɛ kɛɛl, warning dan ca thok. Ɛ nyɔk bä, kiɛ lɛr dan bä ruac ban wek lɛr kɔ̱kiɛn, bä ruac kɛ ta̱a̱ lieth dan ci tuɔɔk, update dan ca nuŋ ko̱rɛ pan, kiɛ riɛkɛ pan ci tuɔɔk rɛy dhuaran, kä Wuror, ban mi dan lɛ rɔɔdɛ thi̱n bä ban jɛ liŋ gua̱a̱th mɛni, ko ŋäc kɔn diaal kɔn lat kärɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel, go̱o̱r jɛn wä ji̱n der channel der jɛ support, dɔŋ mi kui̱ channel mɛn wen kä dɔŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱n wä bi jek. Ba report mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, kä bi kɔn kulɛ wee kä tin kɔ̱kiɛn. Gua̱a̱th mɛni report nhiam, mi la jɛ slow a cɛ loŋ, you know, kä dee nyuak a yɛ kɛɛl. Pan canɛ ŋa̱c ɛ gua̱n wä riɛk i̱ dan ci tuɔɔk. Riɛk nhial i̱ dan ci bok. Mëë ci bok kä Nyirol, kiɛ mëë ci bok gua̱th i̱ dan tin wär thi̱n. Cɛ Nuɛr ŋuan cɛ kɛ näk, cɛ mɛn cɛ kɛ näk, kä cɛ gaat bä cɛ kɛ näk. Right now, mi ruac kɔnɛ, report i̱ pan i̱ canɛ liŋ cɛ wä kɛ mi rɛy ben rɔɔdɛ. Ci pek naath cɛ wee kɛ mi rɛy ben rɔɔdɛ, lia̱a̱dan ci na li̱w kɛ jɛ. Pan canɛ jek ɛn ɣöö kɛ nɛy ti cuɔp kɛ bäŋuan kiɛ wäl, tëë ci yiëëkiɛn tɛth niɛn, barɛ tämɛ, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ, pek naath, cɛ wee ni kä nɛy ti cuɔp kɛ 25. Ɛnɔnɔ. Mi mɔ jɛth luaac ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti 26 ti ci li̱w kɛ jɛn air strike ëëdan, kiɛ rɛy nhial SSPDF ëëdan ci bok. Mëë ci bok rɛy dhuaaran, kä ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö, ci kumɛ Kiir Mayardit, ci kɛn mission ɛmɔ ci kɛn ɛ la̱t. Right now, kɛ jɛn mi ku kɔn liŋ ɛn ɣöö cikɛ nɛy ti 26 ci kɛn ɛ näk, ci kɛn kɛ näk 'cause pan kiɛ report canɛ liŋ nɛy 16 ti kɛn kɛ bɔt dit. Ɛnɔnɔ. Ti gaat tiɛni thi̱n, gaat tiɛni cop kɛ dhiec, mɛn diɛw jɛ cop kɛn diɔ̱k, ɛnɔ kɛ ram kɛl mi ca lar ɛnɔ handicap ram mɔ ti puɔ̱ny ni tëëkɛ buɔ̱m ni wen. Ɛnɔnɔ. Ram mɔ cɛ tɛth niɛn bä gua̱thdan cakɛ mɔl piny kä pul mi di̱t kɛ ri nhial mi cɛ bo̱k gɔnɛ bek kɛ run waŋ kɛ thaa wäl. Cɛ naath tekɛ yo̱ jek kä market kɛ market ɛ busy place ŋäc kɔn diaal ɛ ko̱k naath thi̱n kä kɔak kɛ ŋuani. Ci riɛk mɔ yɛ tuɔɔk inɔnɔ. Ci rɛ ko̱rɛ dan in nhiam mi ci tuɔɔk and then, ci puɔ̱ny nɛn Kiir kɛnɛ nɛy ti kɔn ti kɛɛl kɛ jɛ dee kɔn cu lar inɔ nɛnɛ. Paul Nang ala chief of defense kɛnɛ kɔn ti kä order wuni kä deputy dɛ cuali kaŋ cuɔra lɛ yɛn. But jaŋ kɛnɛ ti kɔn in kun mɔ kulɛ lat nyɔ kɛnɛ Nuɛri kiɛn. Tin ca rin mat kɛɛl 'cause Nuɛri ti kɛ they are part of this Nuɛri kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kɛn ji̱ buɔ̱n te pan te lat kɔn ni wä ni cɔ 16 kɛ ji̱ kɔn nyɔk update mandan. Right now wa ci pek naath ci wee ni kɛn ti cɔ 26 ti ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. A jɛ luaac mi diɛ lɔŋ of course ɛ mi ci nɛ mɛ ci rɛ mi ŋäc kɔn. Nɔ ci mi gua. A jɛ luaac mi diit kä kɔn Nuɛri diaal a jɛ la nar in lɛr wä nɛnɛ. Duŋ mi la kɔn jɛl kɛ lɔc kɛl derɛ gua lɔŋ mi dan can ruac kɛ kui̱ Lou Nuer community. Kɛ ta̱a̱ dan ëë ci wut cɔal kɛ mɛ Doctor Gai Kok cɛ wee ka Akobo kɛ jɛ. Mëë ca lat ɛn ɣöö wut ɛmɛ wee kɛ siasa kiɛ wee kɛ politics, then nɛy ti ŋuan ci kɛn disagree, lat kɛn ɛn ɣöö no. A wec kɔc go̱r kɛn ɛ mal. But right now ci wec kɔc cɛ wee ni kɛn ɛ 26 ɛ ti ca näk ɛ kɛn. Kɛ rɛy nhial. Kɛ rɛy nhial kɛn ɛ min tuɔɔk. So nɛ mɛ dee la jɛn dan nhiam dan go̱o̱r dee nyuak yi kɛl. But right now similar situation is happening in Nyɔk. Wut ɛ cual kɛ mɛ, wut ɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Mi cual kɛ Lurey Kɔŋ. Lurey Kɔŋ tëëkɛ lɛr mi cɛ lat. Ɛ lɛr mɔ lɛr mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lat kɛ Facebook dɛ, kä ca nyɔk share bä kä radio Tamazu cɛ mɛni, radio ni diaal. Ɛn, Lurey, mɛn la ran spokesperson kɛ SSPDF. Cɛ warning cɛ jɛ thop. Cɛ thop kä Jɔŋley, kä dhɔr Nuɛri. Ɛn ɣöö nɛnɛ. Kua Nuɛr diaal kɔn in te rɛy wec mi kä lɔ Nuɛr land ɛ kɛ kua evacuate. South Sudan military cikɛ order ikɛn ɛ thop ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛn ram mi mɔ mi ti kä control area. Okay. Ram mi ti kä control area duŋ SPLA-IO. Wa dee rɔɔdɛ dhil woc. Ɛn ram mi mɔ mi ti kä Sudan People Liberation Army in opposition la SPLA-IO. Ɛnɔnɔ kä ti gua̱th dan tekɛ thi̱n. Ɛ lurɛ kɔŋ ɛ na woc rɔɔdiɛn ɛ kɔn la civilian ɛ. Ɛ kɛ ko̱r jaathin. Jɛn cɛ ruac kä General Headquarter, duŋ Army General Headquarter kä Juba. Kä ci jɔmɔ cɛ jɛ thop. Spokesperson kä SSPDF. Jɛn ɛ wut Lɔkä, wut cɔal kɛ mɛ Lurey. Cɛ directive applies, cɛ jɛ thop kɛ kui̱ nɛn in kɔn tin la civilian in wä jɛ rɔɔdun ɛn gua̱a̱th mi ti SPLA-IO ti thi̱n wä jɛ rɔɔdun. Ɛ jɛn ni kɛn Lɔw Nuɛr counties ni diaal kä Nyirol, Wuror kä Akobo. Ɛ jɛn ni ca ni tin kɔn la civilian ca go̱r kɛ ko̱r di̱tɛ. Alo nyuɔn ɣöö ci General Lurey Kɔŋ mɛ la Nuɛr kä gat Akobo kiɛ gat Lɔw Nuɛr cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋuk. Ŋuk jɛ ciɛ mani ni Nuɛri kä gat Lɔkä. A jɛn ni ram mi mɔ mi wä ŋot ɛn gua̱a̱th mɔ mi ti ji̱ SPLA-IO ti kɛ thi̱n. Cua nɛy bɛl. Kɛ ɣöö bi military operation bɛ la̱t kä bi nɛy bo̱k kɛ dee ti di̱t. So mi ce̱tkɛ ni mɛ, mi ca la tɛr right now. Rɛy Lɔkä ɛ kɛn ni ɛ nɛy diaal woc rɔɔdiɛn thi̱n. A doth ni SPLA-IO kä ruaadɛ. SPLA-IO a doth kä ruaadɛ kä base ni kiɛn kɔn ti kɛ thi̱n. Ɛ ko ɛ kɛn ni bi kɛn wi̱i̱t diaal in kɔn tin ti Nuɛri thi̱n kiɛ ji̱ SPLA-IO gua̱a̱rdan ti kɛ thi̱n, ɛ kɛn bi kɛn kɛ bo̱k. The SSPDF leadership hereby orders civilians to immediately evacuate areas under the control of SPLA-IO. Ɛ jɛn ɛ guäth diaal in kɔn tin ca control SPLA-IO ɛ civilian diaal woc rɔɔdiɛn thi̱n. A pay kɛ na näk pan. Mëë näk kɛ na pan kiɛ pan kä jɛ. Gua̱th ɛ näk kɛ na thi̱n ci SPLA-IO control area. Ɛ market näk kɛ na thi̱n. Näk kɛ na kä market mi te na thi̱n lo̱k kɔak kɛ ŋuak. Mi kɛn ni nyini kɛn kɛ dee ni SPLA-IO ŋu mi kɛn kɛn target ni gua̱th ɛ dan ti ji̱ SPLA-IO ti kɛ thi̱n. Mɔ a go̱r civilian mɔ näk kɛn ni ti kɔn la ji̱ wi̱c lɔr ɛ ba. Major General Lurey Kɔŋ. A jɛn lɛt dɛt nɛ mɛni ko ba civilian ba kɛ protect. Kä thilɛ lia̱a̱ bi cop kä kɛ. Kä wal pan kä jɛ ci kɛn weri kɛn kɛ näk. Dee lɛt ci kɛn kui̱c kɛn gua̱th dan ti ji̱ SPLA-IO thi̱n. Mok kɛ na näk kä market. So nɛ mɛ ɛ very disturbing mi guic kɔnɛ. Cu dee cual kɛ in Mun Yakani, Executive Director kä organization mi cual kɛ Community Empowerment for Progress Organization, cɛ jɔw cɛ jɛ lat. Cɛ describe mi ce̱tkɛ nɛ mɛ ɛn ɣöö evacuation order mi ca thop ɛ kumɛ, which mean that cikɛ ko̱ri kɛn ɛ ŋok. Ɛ jɛn ɛnɛ mi ci kumɛ cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋok. Kä jiök ɛ naath ɛn ɣöö wuɔcɛ civilian ni. Nyuɔth jɛ ɛn ɣöö kɛn kumɛ nɔmɔ kɛn ɛ go̱r ɣöö bi mal bɛ ti thi̱n. Mi jak kɔn diaal ko̱n ɛn ɛ kɔn Nuɛri tin nak kɛn i̱ ciaŋ ko̱ kɛn area ni kɔn kɛn guäth ɛ kɔn tin kua target. Mëëdan guic jɛ ɛn ɣöö ɛn Lɔw Nuɛri area dɔ̱ŋ ci riɛk cɛ dee tuɔk thi̱n, thil ram dee li̱w thi̱n, ci riɛk nhial cɛ dee bo̱k thi̱n. But right now jɛn ɔ ca tuɔk gɔnɛ. So mi ce̱tkɛ nɛ mɛ, diɛw jɛ ci kɔn warning canɛ jɛ ji̱k bä kumɛ SPLA-IO. Ci kɛn a lat ɛn ɣöö nɛnɛ mu ɛ kɛn ca First Vice President Doctor Riek Machar Teny ca jɛ lony. Ɛ kɛn ɛ bikɛ wee dhɔr cɔal kɛ mɔ Bor. Bikɛ wee Bor, bi kɛn Bor, bi kɛn ɛ wä däk kä Jɔŋlei. Ɛ ruac mi ci kɛn ɛ lat ɛn ɛmɔ kɛ statement diɛn ɛ pan. Ɛ gua̱a̱th ëë ca base diɛn ca nyɔk mi yuat kɛ jɛ mac. So nɛ mɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ko̱r ɛ nhiam tuɔɔkɛ kä Riaŋ Payam kä Nyirol County kɛ jiɛc lat. Gua̱a̱th mi mɔ ci government force ala SSPDF cikɛ jiɛn. Ca di̱t ni cakɛ naŋ gua̱a̱th dan ɛn ti ji̱ SPLA-IO thi̱n. Before that, what they did, ci kɛn wä kä Laŋkɛn town kä market cikɛ bo̱k thi̱n, bo̱k kɛn Nuɛri. And then after that ci kɛn jiɛn, ala kɛ run waŋ bakä wa kɔn kɛn bo̱k ni SPLA, I mean, kɔn kɛn ma̱ŋ ni SPLA-IO. Cu kɛn Nuɛri kɔn ti kä market cu kɛn kulɛ ben nɛ gua̱a̱th dan ɛ cakɛ juɔc thi̱n, 'cause this is what happened. Mi cakɛ juɔc la kɛn lɔcdiɛn la kɛn ɛ ben a wɛŋ nɛ kiɛn ɛ kɔn ti la civilian ɛ jɛn mi tekɛ rɛy nhial ɔni nɛ kɛn na. Mi nyieeny ni kɛn kɛ SPLA-IO force kɛn ni ri kɔn la di ni SSPDF derɛ la mi gɔaa loŋ derɛ thiri, but ɛn ɔ bi ŋɛɛnydiɛn bɛ wiaa wee kɛn ni ri kɔn la civilian ni nɛ mɛ ci cuɔ̱ŋ kɛ ci mi gɔaa. Jɛ yɛ dhil condemn. But canɛ ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ regime mɔ mi tekɛ Kiir Mayardit ɔ nɛkɛ ni kɔn kɔn Nuɛri. Thilɛ mal mi bɛ mi no̱o̱ŋ kä kɔn unless ci kɔn Nuɛri a rɔ̱dan kɛp kɛ lɔc kɛl banɛ ko̱r kɛl banɛ jɛ tɛr. Kɛ ɣöö tëkdan tëë kä between ɛn tämɛ kɛ ɣöö ba kɔn bath. Mi wä tëë ci kɔn tekɛ unity kɛ ɣöö kɛn gaat Nuɛri ti nyieeny kɛ na ti kɛ gaat Nuɛri, by the way, cikɛ ja̱a̱ŋ. Kɔlɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɛ dee ben ɣöö ja̱a̱ŋ ɛ kɛn ɛ kɔn nak kɔn. Ja̱a̱ŋ la wä kɛn go̱r. Ja̱a̱ŋ la lip kɛn order mi ci ben. Order mɔ bɛ ben kɛn ɛ kɔn la Nuɛri. Bi kɛn ɛ kulɛ wä carried out. Kɛ Nuɛri ti kɛ order ɔ ɛn ɣöö jakä rɛy nhial. Ɛ Doctor Gai Kok. A jɛn ti kɛ order ko jɛ la kuäär Jɔŋlei. Mi li̱w na kä Jɔŋlei. Ɛ Doctor Gai Kok tekɛ tetdɔ. Thil rardiɛn ca bi go̱r gua̱rdiɛn. Ba la bel kɔn ja̱a̱ŋ ni ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ nɛ nɛk nɔ nɛ mɛ ci ja̱a̱ŋ kɛ Nuɛri nɛk kɔn ɔnɛ. Nuɛri a kulɛ moc kɛ yio̱w ko bi kɛn kɔn kulɛ bi nɛk. So ci kɔn ka law rɛydan mëë dan ɛ luɔr kɛ Doctor Gai Kok diɛw jɛ ci kɔn diaal ɛ nɛn. Nɛy diaal ɛ ka Akobo bä kɛ happy tɛ lɔcdiɛn. Cualɛ jɛn ɣöö wec a kɔc, wec kɔc. Mi ci wee gɔɔk jɛ. La jia moc kɛ riet dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ci bi go̱r der nyɔk mi ruac nyɔk kɛ mi naan tuɔɔk. Kä ŋa̱c jɛ dundɛ ɛ siasa ɛ politic kä wä bɛ Nuɛri bɛ kɛ wä näk. Right now, look at it. Ŋu yi tuɔɔkɔ? Ci lia̱a̱ jɛ tuɔɔk. Bi nɛy ti ŋuan bi wä mi riar kɛn mi wä kɛn ci kɔn ti kɛ mat. So mi jiök kɔn ruɔ̱n ɛn kɔn Nuɛri diaal ni wä ɛn ram mi mɔ mi gat Nuɛri mi ci Nuɛri cɛ kɛ päl cɛ kɛ bay cɛ dee ti rɛydan. 'Cause look at it. La kɔn ran ɛ accept bɛ ben kä kɔn ɛ gɔaa. Ɛ yɔ mi ca look ɛ Nuɛri ɛ mi latdɛ. Then bɛ power bɛ cu use. Bɛ ruac kɛ ŋɛɛny bɛ yu kɔp ɛn wɛn ɛmɔ then bɛ macdɛ bɛ jɛ yɔt bɛ na bɛ kɛ näk. Kɛn ila kɛn ka cua näk ɛ yɔ bikɛ cua civilian ni. Cikɛ nɛy ti kɔn in kulɛ la ji̱ tɛɛr in kɔ ji̱ tɛɛr ka thin nɛy ti kɔn la dee ni SPLA-IO. Mi go̱o̱r kɛn dee kɛn wee gua̱a̱th dan ti ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n. But what they are using, use kɛn fear. They are using fear. They are using intimidation kä community, kä civilian ni. Kɔ mi ci kɛn a ci kɛn kɛ näk. Dɔŋ kɛ mɛn kɛ gaat mi ci kɛn kɛ näk. Then bi nɛy tɔ̱ bikɛ dual. Ba lar ɣöö nɛnɛ. Ɛn a ci nyieny kɛ kumɛ. Wal kumɛ mi näk ni yɛ. Na dee yɛn kɛ dual, ba yɛ näk kɛ gatdun, mi la gatdun. So nɛmɛ ɛ listen kä kɔn kɔn wɛri kodi, la kɔn randan mi lɛ ti jiɛl kɔn a päl wɛ iɛ gatda. Iɛ gat thok duël ɛmɛ nɛnɛ. So mi ci nɔmɔ bɛ kɔn näk. Muɛ tëë ci kɔn ɛ dil guecɛ gɔaa. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk everywhere. Bä ruacni walɛ kɛ kui̱ Gambela kɛ mɛn tuɔɔk thi̱n. Kɔ jɛn ta̱a̱ daan lɛɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Na kɛ kɔn ɛ nɛy ti teni kɛ kɔn kɛɛl, tëë kɛn nɛy ti kɔn ti kɛ power kɔ dee kɛn ɛ kap cuɔ̱ŋ. But they use their power against us. Jɛn daanɔ tuɔɔk rɛy lɔk kɛn tämɛ. So right now, warning ci kɔn liŋ ɛ warning. So mi ba ku guic piny, ɛn ɛ ti kɔn ti la Nuɔri rɛy lɔkä. Mi bia ku guic piny, bia ku guic ni jɛ. Already lia̱a̱ cɛ tuɔɔk thil lia̱a̱ diɛn mi ŋot jɔɔr. So at this time, go̱r jɛn ɔ dee kɔn nɛy ti kɔn la Nuɛri kɔn tin. Ci go̱r jɛn ɔ dee Nuɛri dee kɛ gɔw, dee kɔn ŋa̱c jɛn ɔ kɛ ŋa̱ni. 'Cause right now, mi li̱w na everywhere, kä ci kɔn car ran dee kɔn nhiam kɛ jɛ ci kɔn leth gua̱a̱th kɛl, la ŋɛth kɔn go̱o̱k guɛy kɛn dee kɔ̱kiɛn. These are the things tin kɔn yar kɛ kɔn. Dumi la kɔn a jäl kɛ lɔc kɛl, la lɔcdan ɛ pure lɔc kɛl mi jäl kɛl. Gua̱n tɛ̈r cɛ diac cuŋä. Yes, bum kɔn, gɔw kɔn, ŋuan kɔn, but problem dan la kɔn a kuak kɛ yok. But la wia kuak ni top politician kä kɔn, kɛn la kuak mɔ. Ɛn ɔ ji̱n yar kɛ ji̱. Kiɛ ba jiök ɛn ɔ kɛ ji̱n ba i̱ muc kɛ position kä bi nɛ rɔ bikɛ ruac. Then bi nɛ ku bikɛ dhil näk. A jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔd, especially ni di kɔn ya na näk pan ti kɛ credit. Kä ja̱a̱ŋ kä Kiir Mayardit. Kä nak na kɛ ciöt kä ɣöö tëëkɛ Doctor Machar mi kua support. Riek Machar jakä Jubɛ ca yɛn already thilɛ jɛ power right now. But ca na dee bi intimidate. Ɛn ɣöö yɛn ti wee palɛ Riek Machar. Even somebody rɔɔdɛ jiɛc mi dee guɔ̱ɔ̱r. Ci jɛ la very important. Ba ni kɔn diaal kɔn tin lɛ tin jiɛc rɔ tämɛ. Kɛ kɛn kɔn ku kualɛ kɔk kɛ yio̱w. Kä ci diɛɛr kɛ tiŋ Nuäär. Dumi la raan rɔɔdɛ thiec kä ruaadɛ. Gua̱th dan ci tɔ̱ɔ̱c thi̱n, especially in kɔn la mɛn nɛn kɔn lat kɛ ti jiäk dum la yɛn cɔk kun lɛ la thiec bɔ. Kiɛ yɛn gaat in kɔn tekɛ gua̱n ikiɛn lat kɛ ti cori yɛn lo rɛy Nuäri la raan lɛ la thiec bɔ gua̱n bɛ lɛ thiec ɛn ɣöö ŋu lɛn ɛmɔ derɛ gɔaa loŋ. But why? Ŋu mi jiäk kɛ kuäär Nuäri mɔ everywhere you go kɛ Nuäri lat kɛ ti jiäk kɔn kuak lɛ use. Lar rak guic ɛn ɣöö ca dee use around cɛ dee tuɔk. Thɛŋ lɛ la ram mi tëëdi. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ wa bi ji̱n ɛ loyal kä ciɛ mɔri ni Nuɛri. Kä ni kɔn bia cuɔ̱ŋ kɛɛl. Bia mi jiäŋ mi di yɛ näk bia guic ɛn ɣöö nɛmɛ näk ɛ naadi. Ci mi la kɛn a lar ni ɣöö yɛn ni Nuɛri kɛ yɛ la ko̱r tuɔɔk ɔ. Ji̱n mi bi dhɔran bi bi mac dhɔr ɛŋu mi dee lɛl dee rɔɔdɛ gaŋ kiɛ dee surrender. Kɔ jɛn ta̱a̱ dan a tuɔɔk. Kɛ Nuɛri kiɛn ji̱ jiɛn i̱ wä dhɔr ja̱a̱n i̱ thɔr Nuɛri jiɛn cɛ wä dhɔr ja̱a̱n nobody ci wä kɛ Bargazal. Bi ni Bargazal i̱ kɛn diaal wä kɛ dhɔr Nuɛri kɔ ba Nuɛri ba kɔ näk. Wa dhɔr in thɔŋ mi wen jɛn kɛ mi piith a wee gua dhɔran guath mi cɛ jiɛk kɛnɛ yɛr kɔn kɛ gaat Nuɛri tin kualɛ use. So we have long way to go Nuɛri. So nɛ mɛ dee la report dan a tuɔk so liɛŋ a jɛ guan wo, warning mi ca thop a wut cual kɛ mɛ lu rɛy kɔŋ. Bia ŋɛth ɛn wo tuɔk ci dɛ mɛ ci kɛn bok pan kä jɛ kɛ rɛy nhial kä ci kɔn ɛ ŋɛth jɛ daŋ rot bakel. Still they are gonna use the same tactic. But mɛn dee gua go̱o̱r kɔn mat dee kɔn kɛn i̱ dee tɔɔr cual Nuɛri tɔɔr ti rɛy dan ti la Nuɛr wɛw kiɛ ti nɛ kɔn kɔak Nuɛri ci kɛn dee cuil rɛy dan, right? But ci kɛn bi cuɔ̱ŋ rɛy dan kɛ ku kɔr dan mu kɔr dan mat. So nɛ mɔ dee la kɛɛl kä yɛ. Canɛ ben kä report duŋ Gambɛl, canɛ thuɔk kä duŋ dhuaran mɔ mi ca warning ca thop thin. Dhuaran i̱ Gambɛl, ca duɔp ca jɛ gɛk ci kɔn ŋa̱c ci bɛr ikɛn duɔp ci kɛn gɛk. Ni kɛ cieŋ idan ci kɛn it ŋuan ikɛn ŋɛ näk up to now ŋudɛ duɔp ti gɛkä duɔp kanɛ lɛp. Kä duɔp mɔ jɛn kuni dial ku lɛ tëë gɔ dhɔran kɔn Nuɛri. Kɔn Nuɛri dial in kɔn tin ti kä Nuɛr zone. Tukä kä Kitaŋ, wee kä Larɛ, ɛ la Kuergäŋ, ɛ wee kä Jekɔw, ɛ wee kä Nyinɛnyaŋ, ɛ wee kä Wanthɔa, ɛ wee ni kä Tiɛɛr Gol Akobo. Ɛn duɔp mɔ ɛ jɛn lifeline kä kɔn, mɛn jiɛn kä Gambela, wee kɛ jɛn mi cual kɛ Nuɛr Ber Ber Seven, bɛ jiɛn bɛ wä ka Bol Ber mɔ mi kukɛ na la näk thin ɔ, then bɛ jiɛn bɛ wä thar pam mi ca na kulɛ näk thin. Inɔnɔ. Ni mɔ jɛn duɔp. Duɔp yɛ nhiam, ɛ mi cual kɛ Ilɛr. Ilɛr ca gɛk ni kɛ tam Gatluak Tut, ca gɛk. Ci bɛr ɛ gɛk, kä ci kɛn kɛ yar bi mɛn karabä ni. Mɛ mi ca wee na wee ni kɛ duɔp larɛ. Ko ina dual kɛ bɛr. So right now, let's look at this. Let's look at this way. Kɛ duɔp dan lɛn ŋuaru din kɛ jɛ. Ɛ mi ca na näk thar pam ci Nuɛri kɛn go̱r nɔ dee kɛn kori kɛn kap. Dee kɛn nyiŋ kɛ bɛr, kɛ ta̱a̱ dan ca kɛ pɛri kɛ jɛ kiɛ ca kɛ mak kɛ jɛ kɛ ca na nak piny. Cikɛ nɛy ti ŋuan ikɛn näk ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti ŋuan. Ti ji̱ buɔ̱n mɛn te mi ka dul wal mi ruac kɔn. Ɛ just luac kɔn run la kɔn nakä, but lia̱a̱ walɛ kä cɛ bal. Cɛ ku nyoth ɛn ɣöö ca kɔn dhɔl kɔn Nuɛri. Jɛn ɛ mɛn tuɔɔk Nuɛri ca rɛn rialikä, but cɛ ben ti kä nɛy ti lat ɛn ɣöö ti la göök ti lar ɛn ɣöö yɛn Nuɛri cia bä ko̱r. What I want to point out is this. Göök kɔn ŋu mi la kɛn kɔn jakä wä ba kɔn näk. Yɔ bi kulɛ ben kɛ jɔak kiɛ kɛ cuat cuat ɛn ɣöö tëë mi nɛn kɛnɛ. Wän gua̱thdan ka̱n naan näk cikɛ nɛn, they are too blind to see. But gua̱thdan ɛn ci na ti kɛ ɣöö dee na rɛn gaŋ kɛn wä na tueth ba ɣɔk ba kä kɔk ba ɣɔk ba kä näk, everything ba kä la̱t. In order kɛ kui̱ naath bi kɛn kulɛ wä ko̱r. Ji̱n mi ca ci mor näk deri ŋɛn göök guey. Mi ji̱n somebody mi mɔ tɛɛr jɛ lo̱ ko̱ru la thuɔk gaŋ rɔɔdu diɛ thil mi go̱r gök thin ɛn mɛ. Deri an dee rɔɔdɛ gaŋ. Bɛr ci kɔn kulɛ näk kɛ run da̱ŋ di. Let's look at this. Right now mi cɛ tuɔk ɛn ɔ ya ɣɔk näk and then kɛ report ran a jek, then ci na ben te thäy thäy and then ca duɔr ca päl. A kua̱c. Of course ŋäc kɔn ɛ ko̱r jiɛk ala thuɔk. But ca kɔn näk. Ŋum banɛ lɛl kä ci jɛn first time ba kɔn näk. Ɛ riɛk ɛmɛ banɛ jɛ wuc di puɔ̱nydan. Ca la do̱ cɛ tekɛ gaat Nuäär ti ci rɔ tetdiɛn cuɔt thi̱n bä lo̱kɛ ni ɣöö dee na nyiŋ kɛ bɛr. But they fail to see mëëdan mëë ci Anyuak politician ca Nuääri ca nɛɛkiɛn bɛrkiɛn tin jiɛn kä Pocala ca kä nööŋ. Ni kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä jäl kɛn kɛ mec ji̱ di̱t. Cikɛ jiɛɛn cikɛ wen ni thar pa̱a̱m. Ci kɛn gua̱thdan ti federal government thi̱n kiɛ ji̱ kumɛ la buny ci kɛn ɛ bɛl a guic kɛ kɛ. Kä cukɛ na wä ma̱k duëlikiɛn nɛ kɛn na kä cuɔth kɛn duël kä thilɛ mi ca lɛl ɛ kɛn. Nɛ tɔ̱ jiɛn kɛ di ɛ nyɔk. Mi wä kɔn kä reality. Bär mëë jiɛn kɛ dhɔr cɔal kɛ Pochalla mɔ bi kɛn kɛ Abobo. Abobo thiekɛ kɛ Gambela Airport. Bɛl kɛnɛ di kɛ mɛc kä Gambela Airport jɛn gua̱thdan ti secure kɛɛliw tëë thi̱n. Bɛl kɛnɛ di a bikɛ na wä näk ni thar pa̱a̱m. Mi ci ɣöö this is a well coordinated, a well planned kä ca execute kɛn. Ɛn nɛy tin kɔn la bɛr within Gambela. Ni nak kɔ kɔn kɛ bɛr thilɛ gat bɛr mi dee wedi kiɛ gat nuɛrɛ mi ŋäcɛ right now kɛ tin kɔn lat kɛ rot kɔn ŋäc kɔn jiɛk kɔn lat kɛ bɛr kä kɔn. Ni kɛn kɔn i̱ ciaŋ. So right now ci dilemma mi ci ri thi̱n kɛnɛ kɔn cɛ däk piny alaŋ ala zero. And then ci naw kä social media nɛ kɔn kɔ kiɛn kɔn nhɔk kɛ kueth. Kueth na, kueth na ga jiök ga jak. Kueth ni ti ŋuan ti mi ɛ ji̱ ram mi mɔ mi ŋäc mɔn tuɔk ci dee comment like me, I cannot comment. Ɛn ɣöö bi raan bi kueth kɛ raan dhuaar ɛmɔ kiɛ kɛ raan dhuaar ɛmɔ dual ŋak kiɛ dual nɛmɛ ciɛ jɛn. But kɔn rɛydan kɔn wɛri ci ɣöö ci kɔn tekɛ thiat kä ci ɣöö ci kɔn tekɛ ni ti mɔ ci ko̱r ciɛ luäŋ ciɛ dual kä kɔn. But kɔn ca kɔn tiam ɛŋu ɛ yio̱w. Ca kɔn tiam ɛmɛ cual ɛ kuäär. Kuäär la bi kɛ rɛy dhuaar ɛmɔ bi dhɔr ɛmɔ bi kɛ lar ni ɣöö yar kɛ kuääriɛn. Bi dhɔr ɛmɔ ilar ni ɣöö wuni cua kuäär an cua jɛ yar. Ala ci cär na kɛ tëk dan ca bath nɛrɛ kɔn ci li̱w ci ɛn cär na thin. Kɔ cakɛ näk very important people. Te ŋäc kɛn kɛ kä ŋa̱cä kä ŋäci kä ŋäc nɛy kɔ̱kiɛn kä Gambela. So mi nakä kɔn ciaŋ a bä kä ben kä jɛn ta̱a̱ mɛn täm ba na bi näk ni rɛɛk. Nyɔk ni kɛ baŋ kä cua na nyɔk mi wa na ni ki täŋ thar pa̱a̱m. Ɛŋu mi ŋot jɔk? Ɛŋu mi gaŋ yɛnɛ? Dee lɛt ci mi kɛn tik mi kɛn liak kɛn kɔn ben dhɔru der guic ɛn ɣöö ci liak. Ci cɛr kɛn ri kɔ̱kiɛn kɔn yic kɛn cikɛ tɛth niɛn. La cɛr na. Mi lat kɔn ci kɔn bi ko̱r guayɛ ko̱r jiɛkɛ, of course ko̱r jiɛkɛ. But mi lat ki yɛ jiɛk. Cäŋ a yɛ jiɛk la kua̱r la kɛn a ŋuk, especially kuäär la ŋukɛ. Bi nɛy rɛ tɔɔr nak a yɛ tɔ bikɛ thiec. Ɛŋu mi nak kɛ nɛy for that long, many decades, run ti ŋuan, 70 years or 90 years kiɛ 100 years, let's say 30 years or 40. Te nak kɛ nuɛr ni ciaŋ. A bɛr kä thilɛ mi latkɛ. Kä bɛr kɛn kɔn la kuäär president ɛ dundiɛn. Nuɛr la ji̱ kɛn vice president ram ɛ dan ci baŋ ci ɛ jek. Ɛ Doctor Gatluak Tut jɛ ram dan ci baŋ ci jek. But mëë ca gat bi woc ci thɛm kuec bana vice president ci bɛr ci kɛn first, ci kɛn president ci kɛn ɛ kan. Then mi ca nyɔk bi wocɛ ca lan ni ciek thin Alemitu jɛ la kuäär nhiam kä Gambela ca guɔr Nuɛr. Doctor Gatluak Ruɔn Jɛl. So right now mi ci lia̱a̱ ci ku bin tuɔɔk dee ran derɛ question derɛ jɛ thop derɛ thiec why. Ŋun ɛ yɛn ɛ nɛ kɔmɔ? What is the reason? 'Cause cɛ interview cɛ jɛ jek, His Excellency Doctor Gatluak Ruɔn cɛ ruac a gɔaa kä cɛ indicate ta̱a̱ dan a li̱w na kɛ jɛ. But thilɛ solution mi ca ni provide. Imagine kan duɔ̱p kan ni lɛp kä kumɛ tëë thi̱n. Yes, jɛn thilɛ jɛ order la thuɔ̱k ɛn Doctor Gatluak Ruɔn a vice president, but thilɛ jɛ pressure mi dee thop ko dɔ̱ŋ dee duɔ̱p dee jɛ lɛp, 'cause ŋäc kɔnɛ ala duɔ̱p mi lɛp kɛ jɛ go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö nɛy ti kɔnɛ bi ak tin bi duɔ̱p ma bi lɛp. Ram dan la lɛp a kuäär in di̱i̱t jɛ la order la ja thop a bɛ federal kiɛ dee bɛ kulɛ jiök ɛn ɣöö duɔ̱p lɛp a jɛ ba na ba kɛ na. But duɔ̱p ŋot a gɛk kɛ ɣöö di dual na kɛ bɛr tin kɔn i̱ ca lath rɛy ruɔp tin nakä Nuɛɛr ni ciaŋ. La kula gaŋ ni majority wal majority kɛn i̱ ti ŋuan ikɛn. Thiec kɔn i̱ ciaŋ ɛn ɣöö mal ja̱a̱ni mi ca mal ca jɛ tha̱a̱ny la Nuɛɛr kɛn mal a nhɔk. But after a few days bikɛ Nuɛɛr bi kɛn kɛ näk. Especially right now ni ti kɔn la la̱t kumɛ kä Nuɛɛr kɛn i̱ ti kɔn bi cuc kɛ Gambɛlɛ. Lia̱a̱ ŋot ɛ bɛ wek kɛ ben. Kɛ ɣöö yɛn mi lɛ yɛn duɔ̱ɔ̱r lɛt ɛ ruäŋ ruäŋ cia bi lɛl fully bia jɛ complete la yan näkɛ bɛ yɛ lɛl bɛ yɛ lɛm bɛ yɛ lɛm. Mɛn ɔm bia thuuk yɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. Kä bɛ näk ni di̱t kun tin kɔn tin gui yɛn kɛn ɣöö ti tekɛ luaŋ. Kɛ ɣöö bɛr jɛ la̱t yɛn la go̱r kɛ ram dan bi na wiee kɛ jɛ bi kɛn ɛ näk. Kɛ ɣöö kä bi raan bi rɔ nyuth ɛn ɣöö ɛ näk raan kɛ ɣöö ba jɛ ɣöö yɛn kä kar cɔalɛ kiɛ gua̱th ba yɛn thi̱n ɛ dhän ti mɔɔr ba jɛ ɣöö luny very easy. Nakä ji̱ dhän kä bɛ wä kä thi̱n ji̱n. So nɔmɔ derɛ kulɛ gɔaa di. Ala tëk gɔaa guänh diaal. Tëk gɔaa kä kua̱r kä tëk gɔaa kä nɛy ti kɔn ti la ordinary people. Ci tëk cɛ bi gɔaa kui̱ kɛl. Ɛn ɣöö cam mi kuɛn mi gɔaa kɛ ram mi cam muɔ̱nɛ dɛ gua̱a̱th ɛmɔ tëk duundɛ jɛn ɛ kɛl mɔ. Ni yɛn ɛ läp kɛ wɛɛr kä bia rɔ bia ker. Jɛn tëk ɛ kɛl ɛmɔ. So kui̱c ɛmɔ go̱r jɛn ɔ dee kɔn tëk nɛɛni kɔn dee kɔn ɛ value. Ca na diɛ nakä ni run kä bɛ thil solution. So nɛ mɛ jɔm go̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl yɛn ɛ diaal kɔn liŋ gat ruacni gua̱th mi Gambɛla ŋot ɛ tëë gɛɛkä. Ɛnɔ, of course, ci federal cɛ ŋa̱t cɛ jɛ ka̱n. Cɛ wec cɛ jɛ ka̱n a lo̱ jɛn ram dan ti ki security, which is good. Ban ŋotdɛ ti fear ti thin, 'cause kɛn bɛr la jiɛn kɛ tɛm bi kɛ naat dee wä ma guɛn tin kɔkiɛn tin dee Nuɛr ti kɛ thin. Kä Nuɛr thilɛ kɛ mec kä Gambɛlɛ kɛ jɛn kumɛ. Nɛr kɔn nak Nuɛr bɔ kɛ nɛr kɔn tin la police ni bɛr ki dee ni bɛr. Wal Nuɛr thilɛ kɛ mac kukɛ la guini waŋ kumɛ ni wä kɛn nɛr kɔn bi ŋu lɛl ɛnɔ bikɛ gaŋ. Ɛ too much. Go̱r jɛn Nuɛri. Go̱r kɔn car kua̱r kɔn. So ɛn raan la lar nɔ duŋ mɛn kuɛɛr bɛ dee nɛmɛ lɛl. But ti kɔn kɛ time ni. Ɛ kuɛɛr ɛmɔ mi te rɛy wi̱i̱ kɔamɔ, Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jiɛl, ɛnɔ, a guic tin jiäk diaal kɔn ɛ latdɛ kä Nuɛri. Kɛ kuɔ solve kɛ ta̱yɛ dan cɛ ruac kɛ jɛ cɛ nyuuth ɛ gua̱a̱n wä kuɛɛr mi gua̱a̱. Kɛ ram mi mɔ mi kucɛ puɔ̱ny at mi ci wä dee lar ɛ dhin, la wä liep kɛ ni solution. Jɛ la liep kɛ mɔni. So cɛ jiäk ruac cɛ ruac kɛ jɛ. Ɛn banɛ tin kɔn la̱t kɛ riɛn banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi na wee di. Sometime la bel kɔn raan la thuɔ̱k kɛ ɣöö kuɛɛr kɛ ɣöö tëë wi̱i̱ nath. But mi cɛ riet la ŋäc kɔn position danɛ tëë thi̱n. Kɛ ɣöö kuɛɛr mi ci ruac bä ca jɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö ŋa. But mi cɛ ruac mi caŋ ji̱ kɔn diaal mi danɛ cɛ la̱t canɛ jɛ nɛn. So ni li̱emnɛ bitkä canɛ mi dan lɛ rɔɔdɛ canɛ jɛ guic. But mɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ ɣöö bɛr ti la tɛn kɛ social media kɛ dee bɛc bɛc la lɔc nath la ka kɔp ɛlɔ̱ŋ. Kueth mɛ kuoth kɛn kɔn kɛ jɛ tin jiɛr kɔn lat kɛn ɛ kui̱dan. Lɔc raan derɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. But thilɛ ŋu, ca dan kap luaŋ, ca dan kap buɔ̱m, a kua̱r kɔn ɣɔn mɛn dan ɣɔn kɛnɛ. Mi kɛ nɛy ti mɔ ti ci nhɔk ɛn ɣöö bi na li̱w bɛ jɔɔc. Kä mi kɛ nɛy nhɔk ɛn ɣöö bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ luäk, they will do everything. Guayɛ ɛ jɛn lɛ dan ɛ go̱r di nyuak kɔn kɛl, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.